¿Cómo te encuentras tú con, con esta canción? ¿Cómo fue tu encuentro con Samuel? Uh, pues la primera vez cuando escuché esta canción me pareció maravillosa. Yo primero escuché la aparición en español. Pero nuestra idea fue con Jason Laranco, la autora de canción, es mostrar uh, esta canción a nivel mundial. Por eso nosotros hicimos la traducción en inglés. Y me pareció que quedó muy bonita y queremos, um, queremos mostrar esta canción a todo el mundo. Y especialmente nosotros sabemos que ya existe una canción, pero es en el ruso. Nosotros um, vamos a poner nuestra canción en inglés para que cuando todas las personas escuchen uh, ya van a saber acerca de qué cantamos. Que cantamos de Zabiwaka, que es el símbolo uh, del mundial. También cantamos del hombre en la araña que es uh, Lev Yashin, fue um, un goalkeeper uh, más conocido, más famoso en el siglo XX y su imagen va a aparecer en el baile que ustedes van a ver, es uh, el baile de hombre araña, va yo voy a estar vestido en traje negro, de hombre araña negra, <laughs> como es Lev Yashin, uh, este futbolista tan reconocido y otros bailarines van a estar en el traje blanco uh, para, para tener un contraste. Bueno, y, eh, y pues eh, teniendo esta cercanía tan grande con Rusia... ¿Por qué no la cantar? ¿Por qué no no cantarla también en ruso? En el um, caso tuyo. No, nosotros pensamos eh, que queremos mostrar esto a todas las eh, personas y mencionamos uh, Colombia, Rusia, Friends, Brasil. Uh, mencionamos diferentes países que van a participar. Y el, la lengua mundial es la lengua internacional es en inglés. Entonces decidimos de una vez. Pero también en esta canción aparecen algunas frases que es en ucraniano, que es eh, bastante um, parecido a ruso. Algunos porque eh, este mundial va va a ocurrir en este país entonces yo muestro la cultura ucraniana mostramos eh, la cultura de América Latina mostramos eh, también la cultura de varios países en este en este video porque van a aparecer diferentes banderas queremos dar la alegría la felicidad queremos eh, cambiar un poquito un poquito el mundo que, que da un poquito la risa eh, que da esta inspiración para jugar el fútbol para, y cantar con nosotros, porque el coro es bastante pegajoso. Perfecto, muchísimas gracias. Gracias.